Айдақ елді ертеден ақ мекендеген, көздеген мақсатына жетем деген. Қаншама қиындықтар кездессе де, тік жүр, тайсалмастан өтем деген. Отанын жаулар шауып жайыратқанда, кеудесін мәңгі сөнбес от кернеген. Көсемдерін әр уақытта құрметтеген, өмір бойы адал болған қызметпене. Қонағын жанын салып баптап жүрген, ел үмітін әр қашанда ақтап жүрген. Намысты қолдан бермес батыл халқы, жауларын аяғымен таптап жүрген. Ғасырлар бойы қалыптасқан әдеттерін мәңгілікке өз бойында сақтап жүрген. Даналардың қайталанбас дара сөзін ұрпақтары ұмытпай жаттап жүрген. Әр кезде де өз сөзін салмақтаған ақындарын үнемі ардақтаған. Айналада болған жайды сараптаған, еңбектенген, қиналған, талаптанған, босан дала төрінде мекен еткен, аманбысың, ардақты қазақ баба. Орда құрған жерім, Абылайла ұрындап жауға шау, 300-дің басын қосқан игі жері. Алдарыңа шықты бүгін ұрандатып, намыс шау, қадір елдің жігіттері. Ел болдық енді міне ең еменді, көк туымыз ал аспанда желбіреді. Тәуелсіздік тойы бүгін құтты болсын, мәңгіге жасай берсін қазақ елі. Құрға келдірейдерсің, өлім кетті іш
Бүгінгі күні біз Көзашар Енбек елдері осыдан үш ғасыр бұрын өмір сүрген тоғыз жолдың торабы болған тарихи қара жолдың бойында жерленген Құштай қажы бабамыздың бейітінің қасында бас қосудамыз. Бір жағадан бас, бір жеңнен қол шығарып дегендей ұйымшылдығымызды, ауыз біршілігімізді, бауырмашылдығымызды, туған елін, жерін сүйетін азаматтар екендігімізді танытпақпыз. Білім қуған, кәсіп жасаған тәуелсіздігімізді құрметтеген Көзашар Еңбек елдерінің жігіттері атқа қонып, көк байрағымызды тік ұстап, желбіретті. Татулығымызды көрсетіп, көрші Вишнев ауылының поляк жігіттерімен ұлттық ойынымызды көкпар ойнады. Менің туым менің отаным атты челленджді Бірлік ауылынан қабылдап, Кәнтемір ауылына жолдаймыз. Қазақстан облысы, Тайынша ауданы, Кәнтемір ауылы, Көзашар Енбек ауылынан туды қабылдауға келдік. Менің туым, Көзашар Енбек ауылынан Кәнтемір ауылына табыс етеміз. Алға, алға, алға!